Dhoóñr dhoóñr gorác háibolla, hoor gom gorí findíbolla, cúna candi findíbolla, fenot táibolla, AC táibolla bóli aró Amerika zaibolla bóli Amerika zaiya bon ói giyói. Ostréliya zaibolla, Kanada zaibolla, kuwaicate nafsani céc. Arekkán óilde kúcfemi. Kúcfemi óilde, ó aññí modares fonná forar, aññí uggúa muháddis. Aññí honikka loi giyan no gorír, hoijja no bazair, kessú no gorír, siríf hádis, tofsir forair, kintu aiyír. Te aññí ki hóraf ói niki? Añáttu ar bála manúic hone asé? Ar zon hoóde aññí moktob mazé fonná forair, aññí to bála manúic, honikka sur goittó no zai. Ar zon hoóde aññí hótib, ar uggúa hoóde aññí fóir, aññí hoóde jomaator amir. Kúcfemi, nizoré nize mone gorédde aññí uggúa bála manúic, aññí nekkar manúic. Yían buzí kemfor mazé noóile cótkara 10 zonottú aró beci moloi sáb ókkol iíne zodi buzíto, kúcfemir mazé no foitto bóli ar jihád hámaká goittó. Kúcfemi adde kuwaicate nafsani fori Rohingya ókkol dóngco. Hozorot Muawiya rodiyallahu taala anhu formadde ken, kuwaicate nafsani hoóde íba hoóde endilla hóraf jinis, endilla asór goré maincór gaa mazé. Zendilla niki kuñure zodi aró hoñrilé, kuñure hoñrilé zendilla roge roge foittó zagar mazé zodi zibá zehér asé íba céc ói goi. Yá yó kuwaicate nafsani hoóde íba endilla, endilla burai. Hozorot Muawiya bin Abu Sufiyan beci himmot ola manúic, beci siyasot ola manúic, wohí lekíto de íba Rosul sallallahu alaihi wasallam mor. Tañí zette kholifa boinné, kholifar bononor baade Mokka aiccé, Mokka onor baade zuhuror nomás foijjé, nomás foronor baade direct tiyai giyói. Maincóre hótba dedde, hóde agor agor ze ummot ókkol accíl, ítara 71 firika, 72 firika din ahale giya accíl. Yáni Yahudi ar de Nasara accíl ítara. Hóde añárar ummot ibár mazé ho firka óibo? 73 firka. Ibá formadde ki añí Rosul sallallahu alaihi wasallam ottu fúinni. Tóile manúic ki óibo de, 73 firka bonibo nizor dinor mazé. Endilla jinis ókkol gólaibo, kuwaicate nafsani ar de kúcfemi. Kuwaicate nafsani óilde ki, bála bála hon, bála bála fidon, bála bála ciz ókkol bebohár goron, gom gom cizor mazé tákon, kuthá háthir mazé tákon. Híyanor duara Ruáingga aijja borbad ói giyé de, kuwaicat. Kemfor mazé ziín der híin aró besi, aró besi fare. Íine no kulai, zamai cúndor sai loibolla. Kuwaicate nafsani Ruáingga ókkol aijja bafor dinna dec, Allar dinna Islamor din, añárar nobir endilla Islamor din, iín ende no aiyé, sáhaba keram ókkolor gura fuain óite, maiya fuain óite, ein házar házar, lak lak manúic ókkol kurbani diyaré aiccé de añáráre. Ei din añí aijja zeén Ruáinggar dec accíl Arkan. Yíanor mazé añárar bafdada ókkole endilla de kurbani diyaré dec yían kaim goijjíl de. Añár dóilla endilla dóura. Kúaicáte nofsáni loi dhoóñr dhoóñr gorá añár bafor dinna decór mazé zaigói. Amerika, Ostréliya, éçe giyé de, zargói de ki, nofsáni kúaic céc. Noóile walla, tuáñrar maiyafuain, tuáñrar zaga zomin iín Mog bagi hoódde third class-or manúic iíne honódin loi no faittó, honódin gorí no faittó. Kúaicáte nofsáni. Hozorot Muawiya rodiyallahu taala anhu hoódde keén, ó báiyain ókkol, tuáñrar nobir hotá tuáñra zodi aró e motabek no soli, aró zodi oinno mikká zodi solo, tóile baáror ze manúic ókkol asé, Ajomor oinno manúic asé, ítara keén goríbo? Hotá yíanottú aññí hoitó saidde, ó Rohingya báiyain ókkol, ó Rohingya báiyain. Eén añárar cúndor dec, yían félai aró aññí zodi Arkanoré azad no gorí, aññí zodi aró Kanada de, Amerika, Ostreliyar mazé zaigói, kúaicáte nofsáni dhoóñr gorá bafor dinna decót zodi zaigói, añár dec hone aiyaró yían azad hone goríbo de? Honnúa asé azad goríbolla? Allah taalaye no di feçáibo, etolla bóli añáráttu tedad bicí asé manúic. 80 lak manúic toónor babote aññí bidecót dóngoi. Aññí zade dhoóñr gorac maribolla lamba ker háito zon, Allaye untú zade giya di feçáibo náki? Firista di feçáibo náki? Firista di feçáito. Rosul sallallahu alaihi wasallamor ze dada Abdul Muttalib musolmanor accíl, hé okto híbare Abraha badshaye Baitullah báñgi félaidde, ó Allah, tor zagaré tui, tor góroré tui basa, hoiyar Allah taalaye basaiyé. Ababil faki diyaró. Añáráre basaitó Allaye, edún manúic boói tákon, dhoóñr gorac hon, lamba ker hon, oinno bare. Etolla bóli báiyain ókkol, cómoi asé, thaim asé. Iín bekkín félai diyaró. Kuran hádis mutabek solibólla bekkín manúic jamaat uggúa ói zaigói aró añára. Dine Islam añár hotáttu, añár cail colottú intú neela foribó. Zodi dine Islam, kanun, Islami kanun añáre nafez gorí no fari óile, duniyair mazé ze zalem ókkol asé, zulumkar ókkol, iín no furaibó, aró beci óibo. Te tuñí hoibá de ki, añára hoó mane nizor zaga nize furai no farir. Rosul sallallahu alaihi wasallam muththi bor maincé, dhoóñr dhoóñr super power ókkol defeat diyar faijjé. Aññí tuñí kiyá no faittám? Aññí tuñí kiyá no faittám? Aññí faijjum, wallah, summa wallah, faijjum. E mutabek zodi aró amol gorí zai, duniyar kanun ín bodoli zagói foribó. Añáttu tuáñttu bodola foribó, añáttu foila cúrut bodoli zagói foribó. Allah taala añáráre toufik douk. Allah taala añáráre kobul gorí louk. Amin summa amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.